Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai ṭhen hranak. A thaisun khualtlawng mai ding an si ruangah Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng cun a zan cu an fala veve tla cu lenta tengteng an tum. Ih cuti vek thotho in Mang Sin Thluai le a rualnu khal cun an lungduh huval an hnen an ra leng lo pang ding ti cu an phan bikmi a si. Ih cutikah zanriah khawh tawk fang cun Than Ceu Lal khal cu a lungduh Mang Sin Thluai te inn lam cu a pan ve hnohno. Himi zan ih a leng ding hi ziang ruangah hen ha maw Than Ceu Lal hi a phur zet. Khatlam zawngah an khua in doral an nei nawn lo ih cu lawng hman si loin lo lam thlaici thlak len an ṭheh fel thlang thawn a thinlung a zangkhai deuh hen ha maw si ding. Cuticun Than Ceu Lal cu Mang Sin Thluai te inn ah cun a vung thleng ih an innsung luh a dil hnuah an innsung ah cun a vung lut ṭhiamṭho. Tapsak ah Mang Sin Thluai a nu le a naupa te an pathum te meihlum an rak kil vialvi a hmuh tikah Than Ceu Lal cun a lainat zet. Tikcu caan kha zat innsangpa bik nei lo ih an nun le an khuasak a hmuh tikah Than Ceu Lal ih thinlung cu a sun ngaingai. Ih himi zawn ah hin Than Ceu Lal hin an innsang hrangah hin pa bik ṭuanvo lak ih pa bik dinhmun ih von din ding tiang khi a thinlung hin a rak ruat man. Zianghman ṭong lo ih cuti ih Than Ceu Lal in a zoh ringring tikah cun Mang Sin Thluai ih nu cun, "Eh, kha nangte ziangtin saw sathu mi dil ding men pang ih khati na din ringring? A si lo len cing al maw? Maw ziang saw na dil duh?" tiah a rak capoh lo li. Cule veten Than Ceu Lal khal cu a fim harh duk di ih cuticun an kiangah cun a vung to. Mang Sin Thluai naupa te tla cun Than Ceu Lal hnenah cun, "Thangkam a cu a si len thangkam dan in zir aw. Ih cuihsin a ṭulmi tete tla mipa in ih kan ṭulsammi thil hmuahhmuah hi zir ve ka duh a si. U Lalte, cuih ruangah rem le ṭha na ti a si le khon na man rem caan caan ah ra leng awla zir ṭul in ruahmi pawl hmuahhmuah ṭha tein in zir aw," tiah a rak ti lo li. Ih cutikah Mang Sin Thluai tla cun, "A nang khal in cu vek lawnglawng," a rak ti ih a nau cu a rak met riamro. Mah unau ti takah anmah ziaza khel tein an bia aw ti cu Than Ceu Lal khal cun a theithiam zet. Ih cutikah Than Ceu Lal cun, "Si tuk e, ziang caan remcang ka neih a si ahcun thil ṭul tete ka lo zirh ding. Ziangahtile hi innsang ah hin pa bik ṭuanvo, pa bik dinhmun ih dingtu ding na si. Cu lawng si loin na nu hi ral lakah siseh, sa lakah siseh, kilhim thei dingin tun ihsin na thinlung na timtuah a ṭul. Na thinlung na timtuah hmaisat lawngah na tuah na ṭuanmi ah hlawhtlinnak na ngah thei ding," tiah a ti. Cuih ṭongkam cu inntek nu Mang Sin Thluai nu in a theih tikah a rak duh in a rak lungawipi zet. Ziangahtile an fapa te hi rualpaw pekte fang a si ih ruangah hiti vek ih thuṭha le thupitling simtu hi an nei ve dah lo. Cuih ruangah Mang Sin Thluai nu cun Than Ceu Lal ih ṭongkam cu a duh in a rak lungawipi ngaingai. Cuticun an to ih Than Ceu Lal khal cun a thaisun lamah an khualal Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang ih nupi ding va bia ding ih Mualṭhuam khua lam pan ding an si thu tla cu a von ruah ih cuticun inntek nu Mang Sin Thluai nu khal cun thuṭha hlaṭha tete khualkhua an tlawnnak ah mi lak an va tlanlennak ah khualkhua ah lu va hloh pang a ol zia ih cuihsin khuakhat le khuakhat kan do awk thawknak, kan huat awk thawknak hi ṭongkam pakhat te men ruangah a si thei. Cuih ruangah cang thei tawk na va ralrin a ṭul ding, tiah Mang Sin Thluai nu khal cun a fapa vek rori ih a zoh a duhdawtmi le a fanu khal in a pasal vek tluk ih a duhdawt ih a ṭihzah upatmi Than Ceu Lal hnenah cun thu a cah ve ta. Ih cuticun tawkfang a si hnu cun Mang Sin Thluai nu le a naupa te tla cu ihnak lam an pan ve. Asinain Than Ceu Lal hi tlun a tum hrih lo. Ziang ruangah ti cu Mang Sin Thluai hi sut sehla fiang zetin a sim thei ka zum. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal khal cun Mang Sin Thluai cu a hei neih hruan hro. Ih cuticun an pahnih in dai aw cetci te cun an to ih I hi caan ah hin Mang Sin Thluai a ning a zak deuh hen ha maw? An tap hmai i vut le meiling tla cu thai ṭul lo le meisom ṭul lo tla cu a hei som thul. I cutikah Than Ceu Lal cun a umdan a thei thiam i an ihnak lam a hei zoh tikah zohman zohtu um lem lo i a theih ruangah Than Ceu Lal khal cun Mang Sin Thluai cu dim te cun a tai ah cun a hei kuah. I cuticun an pahnih te cun thunuam an rel kerh ko. Mang Sin Thluai khal cun Than Ceu Lal a zoh tikah duhdawtnak lawng hman si lo. Ka taksa ka thinlung zate hi na ta a si, ti i sim tlukin Mang Sin Thluai mitmeng ah hin cafang fiang zet le cafang tum zet i canganmi vekin Than Ceu Lal hrangah cun siar kauhkauh thei khin Mang Sin Thluai hin Than Ceu Lal hi ziangtlukin a rak duhdawt i ziangtlukin a hrangah a nun a tikcu caan ningzah kha rel lo i a pek zia thu hi Than Ceu Lal hin a thei zet. Asinain Than Ceu Lal hin hivek thil hi caan ṭha ah lak i mai hlawknak le mai taksa diriamnak zawng i hman a tum hrimhrim lo. Ziang ruangah ti len an duhdawtnak hi thianghlim zet i par suahter hi Than Ceu Lal i lungput a si. Laipa dik tak cun a duhdawt zetmi cu thianghlim zetin par a suahpi ṭheu. Tawkfang an pahnih tein thunuam rel in a caan len an capo a thul. A caan le khon Mang Sin Thluai khal cun Than Ceu Lal hrangah cun kuak tla cu a von zial sak i cuticun a kuak zialmi te tla cu a sam lak i pakhat te cu a von bot thlong lo li i cui a sam bot thlongmi te cun Than Ceu Lal i kuak fawh ding cu ti iam i te cun a von ṭawn sak. Kan pi le kan pu san ah khan fala an len tikah fala in kuak a zial sak i an sam phang khat te i duh er te i kuak a ṭawn sak tikah hin mipa hrangah hin lungawinak ngaingai in duhdawtnak hi ka cohlang a si ti tluk khin mi tampi in an rak cohlang ṭheu. Hiti vek thil a ton i ruangah Than Ceu Lal hi a lung a awi ve ngaingai. Thaisun lam khual an tlawng ding khal hi Than Ceu Lal hrangah cun thathonak tlak a si. Cuti vek cun Mang Sin Thluai cun kuak zual li nga hrawng cu cuticun a zual sak i Than Ceu Lal khal cun fawp cih siang lo cun cuticun a ret ṭha khiau khi. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal khal cun tlung dingin a tim a tuah. Cule vetein Mang Sin Thluai khal cun, "To hrih aw la e, nang khal en a thaisun khual tlawng ding ruang i nang hi khual khua ah hin ka hnak i mi mawi le mi hmel ṭha tla na va tong kei, ra kir ding tla hin a um nawn lo riangri kei," tiah a hei capo. I cui caponak cu Than Ceu Lal cun a theithiam zet. Asinain Mang Sin Thluai mitmeng ah cun a thupte i thinphannak a um ti cu Than Ceu Lal cun fiang zetin a hmu. I cui ruangah Than Ceu Lal khal cun a vorhlam liang ah cun a hei kai i a lam ah cun dim te cun a bot phei. I cutikah duh er tein a pom i, "I zum aw, ka taksa, ka thinlung, ka nunnak zate hin nangmai hrang lawngah a si. I cui ruangah khuitawk hmun ka feh, khuitawk hmun le ram ka thleng a va si tla le khon na hnenah himdam tein ka ra kir sal ding. Cui ruangah khual ka tlawn hloh sung khalah innleng na nei a si tla len ṭha tein na rak pe ding. Asinain mi hrang i beisei um ding le mi ngam le mi nautat ding zawng cun rak cangvai hrimhrim awla nunau timi cu nan ṭongkam nan umtu dan i zir in nan taksa ngaingai co ngah vekin mi pahrekkhat in thu an rel thei. Cui ruangah ralring tein na um na khuasak ding hi kei khal in ka duh. Ka khual tlawn hloh sungah tla hin nang tla hi zoi luanglu hnuai ah si maw tla, mothar can na rak cang pang ding ti hi ka phan i ka ṭih bikmi si maw?" a ti zawng le Mang Sin Thluai i hmur senter titi ahcun duh er te cun a vun hnam. I cuticun annih pahnih khal cu siang lo cingte cun an ṭhen aw. Asinain a rualpa Sui Tawng ve hi cu himi zan ah hin Than Ceu Lal tluk hin a va cang ṭha lem lo si hmang. Ziangahtile a lungduh zet fala cu a va leng ve ko nain an inn a va luh i tapsak a to zawngah ralrin lo lai ah a voih a von thlau thut ti pang va si hmang. I a fala khal cu sup a thei lo in a hnisuak i cuticun an sungza cun an hni vualvo. Mahte hman thupi fun zet i va leng e ti lo in Sui Tawng hi himi zan lawngte hi cu a thupte cun a ning a zak zet. Asinain milai zo cio khal i kan neihmi thil a si ruangah tiin hnihsuak capo zawng in a la i himi zan hi thungai thu kha rel man ṭhi ṭha man lo in a thil thlau pangmi ih ruangah a rel mawi aw le a hum aw nain a tikcu caan a liam ih a fala leng tlung inn leng a thlen zawng ahcun a ke cun leilung cu na taktakin a pal ciamco ih a caan len a lu thak lo pi cu hiatin lungawi lo le thin diriam lem lo cun an inn lam cu a pan ve. Zinglam vang ar a khuang tawk fangkhuavang hlan te ihsi cun khualtlawng ih a pok suaktu ding tete pawl tla cun an tim tuah hrih lomi tete tla tim an tuah ih cuti vekin an nu le an pa fingfing tla cun zingpit te ah thaithawh ding cu an tim tuah ih cuticun thaithawh ei khawh le ve tein an khualalpa Hau Lian Thang inn ah cun an tong aw khawm. Ih cutikah Hau Lian Thang cun an panga hmaiah cun dingin thu a sim. Tuiṭum nan khualtlawng ding hi kan hmailam vivo hrangah Tibual khua ih lalnu a si dingmi Suitlem va leng ding nan si. Cuih ruangah nan fehnak lamzin ihsin thok hi ka inn luang luhnuai kan khuaram nan kan ihsin thok a ralrinnak timi hi ziangtik hmanah nan hlohter dah lo ding. Mi pakhat a ihtha lai caan ah mi pakhat a meng ding. Ih cutin ralring zet tein sultluang lamtluang tein nan va feh ding. Cuvek thotho in kan cung zingnu in kan parah zah a ngai ding ih thuṭha hlaṭha tein nan ra tlun ding khal hi kei nan khualal Hau Lian Thang hin ka beisei ngaingaimi a si. Cuih ruangah nan fehnak ah nan lak ih nanmah lo hruaitu ding Vombong hi a thu nan ngai ding, amah in tuah lo ding a timi cu nan tuah lo mai ding. Ih cuti vek thotho in ka fapa Ral Tin Thang khal nan lakah a tel ding. Asinain tuiṭum nan tlawn nan vah veinak dingah hin nan khualal Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang ih hohanak hnuai ah nan um lo ti hi nan thei ding. Cuti vek thotho in ka fapa Ral Tin Thang nang khal nanmah lak ih hotu nan pa leirual a simi Vombong in a lo hohanak ah thin diriam zet le amah rinsannak te thawn a dung na thlun kerh ko ding hi ka duhmi a si. Nan va fehnak ah nan ṭongkam ihsin thok, nan cangvai dan, nan ei in ihsin thok ziangkim a ralring taktein mi zohmawi le mi ngainuam te ih aw an nan va suah ding tla hi ka beiseimi le ka duhmi, nan hmailam vivo hrang khal ih thil ṭulmi a si, ti ih duh er tei thu a cah hnuah Ral Tin Thang, Vombong, Than Ceu Lal, Suitawng le an rualpa pakhat cu Lairal tlangtluan ih khuatoh pakhat a simi Mualṭhuam khua ih Suitlem va leng ding cun an pok suak ṭhiamṭho hai. Cuticun mipa cakvak rual keimah ka si a ti aw cin le mah le mah zumawk tawknak nei zetmi an hmuihmel zoh men khal in ralthiam sathiam ding ti theih theih fahran minung panga pawl cu a zoso feh cakcak thei ti zuam aw aw bang cun an feh vutvo. Sunlai hrawng tawkfang a thleng maw ti cun Laikua tla cu an vong thleng. Malte an colh ih an tihal, an dangcar an von silh khah hnu cun Lairal tlangtluan pan cun an ke an kar thok. Tuiṭum ih khual a tlawngmi minung panga hi an khualalpa Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang hin an khua ih mi cak ralthiam le a rinsan zetmi pawl an si. Ih cuti vekin an fehnak an hmailam ah ziang thil an va tong ding a va si khalle khon ṭihnak hrimhrim an nei lo. Tawkfang an feh hnu cun ralkhat ih khua an hei hmu thei. Ih cutikah Ral Tin Thang cun anmah hruaitu Vombong hnenah cun hitin a ti, "Kan ralkhat ih khua khi ziang khua so a si?" ti a sut tikah Vombong cun hitihin a ti, "Khianghmun khua a si ih khi khua khi khuanuam zette, khuatoh rem zette a si ih, culawng hman va si loin an khua khi an titlan a ṭha ih, culawng si loin an khuatohnak hmun a rem thawn. Ei le in ah siseh, kum tinte maikhop thar lo caan khal an nei lo. Ih cuti vek thotho in an khua ih minung pawl khal an ruangrai a ṭha in an fala pawl tla an mawi thei ngaingai si maw?" tiah hnisuam so phah cun a sim. Vombong cun hitihin a sim peh, "Tluangte kan feh thei a si len nitlak zawng tal ahcun Khianghmun khua khi kan hei ban thei dingah ka zum. Hramlak, hramrul lak ih deute khawh cop vek ih riahnak ai cun Khianghmun khua ah khin thlennak kan hawl ding ih Khianghmun khua ah khin tuizan cu kan riak ding," tiah a hruaimi minung pali pawl hnenah cun a ti. Cuticun an panga cun theihtawk suah in a cak thei bik cun an feh. An panga hin meithal an keng. Ih cuih ruangah hin an hmaiah sapi maw, asilole ral maw, ra thleng thut thi khal hai sehla, ṭihnak fate hman an nei lo ti cu an cangvai dan, an ṭongkam hman dan ihsin theih a theih mai. Tawkfang an feh hnu cun lamtluan ah tla cun pakhat le pakhat an capo a thul. Sui Tawng tla cun an khualalpa ih fapa Ral Tin Thang hnenah tla cun, himi a ziang maw titi ih, Sui Tlem tla kan tlun cih thei ding tla a si ah tla cun a zawn in hokhaw kei cu ka zawn duh, tiah a hei capo. An rualpa pakhat in, kei cu a zawn ih zawn cu a pamhmai ka ti. Sui Tlem tla tuiṭum ah kan tlun thei ding tla a si ah tla cun a pawk in si kan pawk ding, pakhat hnu pakhat kan pawk ding, tiah a ti. Asinain Vombong cun hitin a run ti, cuti vek ih mi nupi duatte kan pawk ve vivo awkah inn an thlen hnuah ziang kanmai ruangah sunzan an do aw ding hon si ah, a ti an hni vualvo. Cuticun an feh vivo ih ni a tlak hlante ahcun Khianghmun khua cu an thleng. Khianghmun khua cu an vung lut ṭhiamṭho ih Vombong cun hitin a ti, an tlang upa inn ah si maw, an khualal inn ah si maw, kan ṭhum aw ding a si hrimhrim lo. Hiti vek khualtlawn vahvai caan ah hi cun inn tek tla in rem an ti a si ahcun, kei ka ruah dan ahcun nuhmei inn ah si maw, pahmei inn ah si maw, ṭhen kan dil ding, ti a ti hnuah an khualuh pekte lam, zinthlang lam ih inn ti berbi te cu an vung pan. Hi cu tikah, "Nan um maw?" tiin inn leng ihsin an hei auh. Innsung lam ihsi cun nunau kum upa lam ti theih theih cun, "Um e, ziang si nan duh, ziang ha nan hei, poi hei nan nei maw?" tiah awka zangkhai zet tein a rak sawn. Vombong khal cun, "Kan hmai khua Mualṭhuam ih tlawng ding kan si. Lamlak ah hitihin khua a thim phah phah thlang ih ruangah hramlak ih riahnak ai cun," tiin, "Nan inn ah mikhual tlun in in on thei ke maw?" a ti. Cutikah cuih nunau nu khal cun, "E, on thei tuk e, asinain buh le sa le rawl hmeh thaw siseh, rawl thaw thaw zianghman lo pek ding ka nei lo ding. Asinain kei le ka fanute ih kan ei kan in vekte in in eipi thei ding tla a si ahcun, rung thleng au, rung thleng au," tiin thinlung kau zet cun sangka a rak on. Inn sungah an vung lut ih nunau falat thiam pekte pakhatte thawn an rak si. Nuhmeite an si ti cu suhsal ṭul lo cun an thei cih. Cutikah annih khal cun an phur tla cu an vun ṭhum ih inntek pitar cun he le hnik tiin an ei ding tla cu a vun timtuah. Mizan lam ih suanmi si awm tak ṭhiahvar hiti hei zoh men khal in a thaw zet ding ti theih theih fahran tla cu khengkum tum zet ahcun a run suak. Ih cutikah Vombong cun hitin a ti, "Kha, nau le u, nan sarep paimi kha von phorh uhla, kan zanriah hmeh hrangah an tappi meidur lakah khin von phum lo li hnik uh," a ti. Cuticun an lak ih zamrang zet ih cang thei le ṭongka lam khalah siseh, cangvai lam khalah siseh, an rinsan zetmi Sui Tawng cun sarep rep nga ruk laite cu a von phorh ih cuticun meidur ahcun a von phum. Ih cutikah tawkfang an hngah hnu cun an sarep tla cu an von phorh ih cuticun an von tuah ih inntekte thawn an zate cun zanriah cu ṭhiahvar thawn, sakhi sapherh thawn cuticun zanriah cu an ei tlang. Inntekte hi sa ei dah lo, sa ei thei dah lo an si ih ruangah hitivek mikhual neih caan ih sakhi sarep an von hmeh hi an hrangah cun a sunglawi ngaingai. Inntek nu ih mitmeng le a fanute ih mitmeng, an cangvai dan, umtu dan Than Ceu Lal in a hmuh tikah a lainat ngaingai. Asinain tu le tu ah an hrangah ziang bawm thei, ziang tuahsak thei len zianghman a nei si lo. An zanriah ei lai ahcun inntek nu cun hitin a ti, "Tulai cu kan khua hi thuhla a ṭha lo thawn, mikhual neih le ziangmaw tla hi inntek hrang a nuam lo duh ngaingai," ti cun hram a von thok. Ih cutikah ka ang huau hi phah in Vombong cun hitin a ti, "Ziang thuhla saw nan nei ih cuti ih inntek si nuam lo ding tiang tiang ih thuhla cu a va mak em, ziangtivek thuhla saw?" ti a suh tikah inntek nu cun hitin a ti, "Tikcu tawkfang ihsi khan kan khua ah hin mikei maw, a si lo len pawpi maw, thlavang maw, pakhat khat in sa a la ṭheu. I tuihlan i kan vok maw, a si lo len kan ar maw ti vek in lak ṭheu dan vek kha si loin, ni hnih dan a si lo len ni thum dan ti vek ah hin zawi caw si maw, zawi vok si maw hi a hlo ringring i khawtlang kan pum buai ringring ṭheu, tiah a ti. I cutikah Than Ceu Lal khal cun hitin a rak ti ve, "Eh, cuti vek rori i khuasung i ṭilva a ngamtu sa cu ziangvek sa so si ding a va mak tete em? Nan khua i nan mi neihmi sakap thei le mi ralṭha pawl tla in an bawh in a neh vek tla an zawt lo maw si?" tiah a ti. Asinain inntek nu cun a neh an zawt nain an hmu thei lo. A neh an zawt, an zawt i a netnak ah an zawt thawknak lam ah an kir sal lala ṭheu i ti ngeinak khal an thei ce lo, tiah a ti. I cutikah Than Ceu Lal cun thu pakhat a ruat. Hi thil hi pawpi maw, tlavang maw, a si lo le khon thil pakhat khat men a si lo ding ti cu Than Ceu Lal cun a theithiam. I cutikah inntek nu hnenah cun hitin a ti. A si le khon zanlai fang zinglam ti vek ah si maw, thawmvang sihal maw, a si lo le khon cinghia maw, cuti vek au thawm vek te theih te nan nei dah maw, ti a sut tikah inntek nu cun hitin a ti. Zinglam khuavang hlan te ah hin kan khua khat lam tlang ah khin cuti vek thawm cu kan thei ṭheu. Asinain kan khua i sakap thei pawl le kan mi ralṭha neihsun pawl in cuih tlang tla cu an va hawl in an va thlun ṭheu ko nain cuti vek sa le kan khua i sa a latu ding awm zianghman hmuhmi len an nei si lo. Beidong tilhum in an a kir sal ṭheu, tiah a ti. Tawkfang hnu cun Vomphong khal cun zanriah ei an khawh tawkfang hnu cun nan khua lalpa inn ah nan khua ah kan ra riah thu le nan hnen i kan thlen thu hong sim thei dingin kei ka hong so ding. I cuih ruangah naulei pawl nan duh len rak zoh huah hi au la ti khan thaizing zing pit feh ding kan si thawn hahdam tein rak cawl uh, tiah a ti hnuah Vomphong cun an khua lalpa inn lam cu a pan. An khua lalpa inn a hong thleng i an tualsum rawn i si cun innsung i luh a dil hnuah Vomphong cu a vong lut. Kei hi Tibual khua ka si, Hau Lian Thang i khua i pitlingmi ka si. Tu hi kan khua lal Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang i nupi ding bia dingah Mualṭhuam khua i feh ding kan si. I cuih ruangah tuizan te tal nan khua ah riah theinak caan in pe thei kem? Nan khuataw lam i nuhmei nu fate hnenah kan thleng a si, tiah Vomphong cun thuhla felfai te cun a sim. I cutikah Khianghmun khua lalpa Tawknei khal cun hitin a rak ti, "E, a ngah tuk e, a kei khua vek te hman in nan ṭhum awk duh, kan lungawi tuk si maw? Thinnuam tein um uh. Asinain nan theih dingmi cu," tiin an thlen inn nu i a sim vek cun an khua lalpa Tawknei cun Vomphong i hnenah cun thuhla umtu dan hmuahhmuah cu a rak ruah. I cutikah Vomphong khal cun, "A si e, kannih hi ziang awl cu kan va si lo nain kan ra kir lam ah tla remcang a si tla len nan khua lam ah tla ra cawl huah hi in hi buainak tla a rak reh hrih lo a si lai. Kannih tla in theitawk kan lo suahpi ding," ti thu a sim hnuah lungawi zet cun a thlen inn lam, nuhmei nu inn lam cu a pan kir sal. A zan cu an feh bang thawn an i that thaw hai zet. Asinain Than Ceu Lal cu ziang ai ah hen ha maw zinglam vang hlan ah cun a hong ṭhang hoi tuk di. Tawkfang a i that sal zik maw ti zawng ah cun an khua khat lam ral i sihal aw thawm cu a von ngai. Cuih aw thawm suah dan cu sihal menmen a si lo ti cu Than Ceu Lal cun fiang tein a thei. Cuih ruangah hi Khianghmun khua i thil a cangmi hi thil menmen a si lo ding ti cu Than Ceu Lal cun fiang tein a thei. I cumi hnu cu i that sal thei nawn lo cun cuticun a um ta. Zinglam vang hlan te ah cun Than Ceu Lal cun sakhi sapherh a paimi te cu panga te hrawng cu hnah in a fun ta. I cutikah an rap cungah cun a va ret ziar zo. Tawkfang hnu cun a rualpi pawl khal an hung tho i vang ṭianṭi te zawng ah cun inntek nu cu cuticun lungawi thu an sim hnu ah cun an tumram Mualṭhuam lam pan cun an panga te cun an pok. An feh vivo ih a zan hnihnak ding lawngte hi cu khua ih riah a rem lo ih ruangah hramlak ah an riak. Asinain hi an riahnak hmun hi cerhkiang te ah an riah ih ruangah thil pakhat khat a thleng pang thei ti cu Vombong cun fiang tein a thei. Cuih ruangah kha tuizan cu kan kil aw ding. A hmaisa bik ah minung pathum nan it ding ih minung pahnih in kan lo kil ding. Ih cuticun kan thleng aw ding. Ziang ruangah ti len kan riahnak ram hi ziangtivek ram a si ti khal kan thei lo. Cuih sin kan thlangah cerh len a um fawn. Hitivek hi khuasia khuavang in an kil duh zet. Cuih ruangah ralring te kan um a ṭul a si, a ti. Tawkfang an it zan laifang hrawng maw ti cun an thlanglam ihsi cun thawmvang an thei. Cuih thawmvang cu thli vekin a hung hrang so ih thinghnah tla cu a hung awn sul so. Ih cutikah a hmaisa bik ih anmah kiltu Than Ceu Lal le Sui Tawng cun cuih thawm an theih le vete cun an mang a bang zet. Sui Tawng tla cu a khuasik hmul a rak puak sur so. Cutivekin ningṭihnak a ton dah lo ih ruangah tuiṭum ih thawmvang a theihmi thil hi ziang thawmvang ha maw a si ding ti cu Sui Tawng ih ruahnak ahcun a caam zet. Tawkfang hnu cun an mai hnen hung thleng vek rori in a um nain hmuhmi zianghman an nei lo. Asinain an kiangkap ahcun thil um a um a si ding ti theih theih fahran in thil rim se zet cu an thei. Tawkfang hnu cun a par lam ihsi ih thil tum zet minung tiat lai hung tla thawm awn tup ti vek cu a rung tla awn tup ti. Ih cuih thil an zoh tikah cun tum ngaingai pi, dum hemhem pi, minung pianken vek, pianken nei si. Asinain a hmel hmuh theih lo. Ih cuih thil cun anmah lam cu a ra pan vivo. Ih cutikah Sui Tawng cun kah a tum ih asinain Than Ceu Lal cun, "Ai, na meithal kha ret aw, hi thil cu hitivek ih tawng ding a si lo. Khuisaw, pakceih kha keimah Than Ceu Lal ka si dah e," ti cun a namtong cu a phorh tahrat ih cuih thim lam cu a va pan. Ih cutikah cuih thim khal cun a ban a rak vei ih Than Ceu Lal cu dungah a let tup ti. A vei hnihnak ahcun cuih khuasia khuavang ih ban vei cu Than Ceu Lal cun a rak kian man. Cuih si cun a namtong cu vei in cuih thil cu a ban ahcun a rak sat. Ih cutikah pacang na tuar awn thawm vek cun a khawk ruangro, an riahnak hramlak cu a khawk ruangro tikah cun an deu sung ih i thatmi minung pathum khal cu an hung ṭhang cih. Ih cutikah cuih thil cun Than Ceu Lal cu a ke le a vorh cun a kai bet. Ih cutikah Than Ceu Lal cu a namtong cu a vei tahrat ih cuih thil dumpi hngawng zawn vel hrawng ih a vei tikah cuih thil dumpi cun Than Ceu Lal cu lei ah a hlon tup ti. Cule vete cun rimse zet nam khal cu a reh ih cuih thil dumpi khal cu a hlo cih. Ih cuticun an thlang ih cirh lam pan cun thlihrang vek cun a thawm sul so ih tawkfang hnu cun a reh cih. Vombong cun thil umtu dan le thil a cang dan tete a suh tikah Than Ceu Lal khal cun fiangtein a rak sim. Cutikah Vombong cun hitin a ti, "Kan riahnak hi an mai ram a si. Kannih khal in an mai siannak dil ta loin thil kan tuah ih cuih ruangah annih khal an thiam lo a si cuang lo. Cuih ruangah nannih i that ve thlang uh, kan pathum in kan lo kil ding," tiin a ti. Asinain Than Ceu Lal le Sui Tawng cun, "I duh nawn hlah e, hi tawkfang hnu cun khuavang cih ding sisi," tiah zo kha i that duh nawn lo cun an i a hmu zet ko nain hitivek caan lak ih i thattu va si khi mipa ka si ti aw hrangah cun ningzah thlak a si. Cuih ruangah zo kha i that duh nawn lo cun an riahnak tual ahcun an meisa tihmi tla cu ṭha tein an von vur ih an panga te cun cuticun meihlum ai phah cun zing khuavang cu an hngak. Zing khuavang ṭianṭo maw ti cun an feh cih. Tluang te ih semrem tak te ih an feh thei a si ahcun thaithawh ei hlanah Mualṭhuam khua thleng thei ding an si. A cak thei pitawp in an feh ih cuticun Mualṭhuam khuadai cu an va thleng. Mualṭhuam khua cu inn 150 kiangkap hrawng a si. Cu lawng si loin Mualṭhuam khuadinnak hi khuarem zet a si. An khualu lam von ti theih ahcun an khualalpa inn a si ding ti theih theih fahran cu a ding ve luaili. mi hrekkhat thaithawh ei ding ih an fale auh rero tawkna ih cu lai lakah mi hrekkhat len zinglam thangkam hal lungawi zette ih mai inn ih tlungna. Cuvek thotho in vok le ar khal in thaithawh ei duh ve si awm tak cun vok hrekkhat tla cu a ring theipi tawp in an ngek cul ci hai. Cuvek thotho in ar hrekkhat pawl tla cu innsung lam lut zik vek tla cun innsang ka kiangah tla cun an um an tlangkerh ko hai. Ih cuti vek cun Mualṭhuam khua cu a dinhmun a si. Vombong cun a nau le pali hnenah cun hitin a ti, "Ziang a va si khal len an khualalpa inn kan pan ding. An khualalpa inn kan thlen ih an khua kan thlennak san kan simfel hnuah an khualalpa amah in rem a ti dan dan in rem a tinak hmunah in thlenter ding. Cutikah zo kha lungawi takte kan thlun thei ding kha kan ṭuanvo a si," tiah a ti. Cuticun an khualalpa inn lam cu an pan. An pannak zinsak zinthlang hrekkhat ah nuhmei inn a si lo len pahmei inn tete tla cu an hmu so phah vivo. An di ṭawnnak, di cum por fuapfi le a ṭawnnak rak cat zo tuah ṭhatu nei lo le an tappi kiang ih phar hrekkhat pop tlabal zo hrekkhat tla cu Than Ceu Lal cun a hmu so vivo. Cutikah hi an thlennak Mualṭhuam khua hi khuasung mi harsa le milian dinhmun hi ziangtlukin a tan aw ding ti cu Than Ceu Lal cun a thei cih mai. Cuticun an feh vivo ih an khualalpa Khuang Hnin inn cu an thleng. Ih cutikah luh an dil hnuah inn sungah cun an vung lut. An khualalpa Khuang Hnin khal cun lungawi mithmai ṭha te cun Vombong te rualpi za cu a rak cohlang. Vombong khal cun aw ka thiam zet cun, "Hi kannih hi Tibual khua Haulian Thang ih lalnak khua ihsi rami kan si. Na theih cia vekin tikcu caan reipi ah khan kan khualal Haulian Thang ih fapa Raltin Thang le a rualpi minung pahnih in na inn ah ra in na fanu Suitlem an ra len ti thu khal a thei biktu na si ding. Khami thu kha ra peh sal dingin kannih panga hi na khua ih kan ra thlennak cu a si," ti a von ti tikah Mualṭhuam khualal Khuang Hnin cu a lung a awi ngaingai. Ziangahtile Haulian Thang ih fapa rori in a fanu Suitlem a ra leng hi a lung a awi ngaingai. Cu lawng hman si loin tuiṭum ih an ra pawhsuah dan hi thupi hlapi ra keng an si ti hi, hi Mualṭhuam khualal Khuang Hnin hin fiang tein a rak thei cia. Ih cutikah Khuang Hnin cun a nupi hnenah cun, "Kha nupi, rap cung sang ih ka thlathum zu kha von cawi thla hnik law, kan fanu rori ra bia ih ra leng duhtu hi Haulian Thang ih khua, cu lawng hman si loin amai sungsuak a fapa Raltin Thang rori hman ra tel ih kan luanglu hnuai an ra cawl hi," ti ih a ti hnuah Mualṭhuam khualal nu khal cun an rap cung sang ih thlathum zu a retmi cu a vun cawi thla ih cuticun Vombong le a rualpi minung pali cun cuih thlathum zu thlum thaw zet cu an tep fingfing. Hi vek caan ah hin vun dawk khut kho hi a cak um thei zet ding nain, asinain hiti vek caan ah hin zohman in tam ngaingai in zu an in dah lo. Hi vek caan ah hin mifim le mifim lo an theih theinak khal a si. Tawkfang an colh hahdam hnu maw ti cun Mualṭhuam khualal Khuang Hnin cun Vombong ih hnenah, "Ziang a va si khal len, ka lal inn a kaupam, nan panga in hinah nan ṭhum aw ding," a ti. Asinain Vombong cun, "Si hlah e, Lalpa, na fanu rori ra bia le ra leng kan si ih ruangah na inn ih kan ṭhum awk thluh cu na khua le na ti pawl ih zoh dan ah khal thil mawi a si lo ding. Cu lawng si loin na fanu Suitlem hrang khal ah thil mawi a si lo ding. Mi in a si lo zawng le a nautat zawng ih thu an rel, an hmur phunphahnak tla a si pang thei," ti ih a ti hnuah Mualṭhuam khualal Khuang Hnin khal cun Vombong ih ṭong cu dik a ti zet ih cuih sin a lung khal a awi ngaingai. A fanu Suitlem a hminsia ding le mi ih relnomnak men a hung cang ding cu Mualṭhuam khualal Khuang Hnin ih ṭihmi le phan bikmi a si. Ih cutikah an tlangaupa cu a ko. An tlangaupa ih hnenah cun hitin a ti, "Tlangaupa, hi minung pali pawl hi na hruai ding ih ka tlang upa a simi Cin Hmung te inn ah na hung hruai ding," a ti. Cuticun tlangaupa khal cun Than Ceu Lal, Ral Tin Thang le Sui Tawng le an rualpa pakhat minung pali cu hruai in an khua ih tlang upa pakhat a simi Cin Hmung inn ah cun a fehpi hai. Asinain Vombong cu hi caan ah hin Tibual khualal Hau Lian Thang ih rinsan zetmi a si vekin Mualṭhuam khualal Khuang Hnin Hnin a hnenah a thlentir, a inn ah a thlentir. Hi caan ah hin Vombong hi a thupte in a lungawi ngaingai, ziangahtile an feh hlan ih rem a rak ruat dan tete pawl hi kimcang zette in an timtuah thei ding. Mualṭhuam khualal Khuang Hnin ih fanu hi ziangtivek a si, innsang lam ih hna a ṭuan dan ah, a nu le a pa a biak dan ah ziangvek a si timi a zohthup dingmi a ṭuanvo khal felfai tein a ṭuan thei ding ti Vombong in a theih tikah a lung a awi ngaingai. Ih cuticun a zan ah tla cun an pawlkhawm vualvi. Ih cuvek thotho in Ral Tin Thang, Than Ceu Lal le Sui Tawng le an rualpa pakhat minung pali khal cu an tlang upa a simi Cin Hmung te inn ah cun an thleng. Cin Hmung te inn hi sungkhuarual zet an si tak nain minung thei, mi khuasa thei, ṭhi le ngun, khuang le dar siseh, tohdel aw zetmi milian zet an si. Ih cuti vekin ei in thaw thaw tla an rak tul, an rak fah thei. Zankhua a hung thim tawk fang hnu cun Cin Hmung ih fapa upa bik Hram Hnin cun an mikhual pawl hnenah cun, "Ziang a va si khal len kan khua nan ra thleng ta cengmang cu Mualṭhuam khua ih fala hmel ṭha bik ka lo lenpi ding," a ti. Ih cutikah Sui Tawng khal cu a phur zawng tak a rak si ih ruangah zamrang te cun a ding vukvi ih, "Eh, khai cumi Mualṭhuam khua ih fala hmel ṭha bik leng ding tete kei ka man cih," a ti. Cutikah Than Ceu Lal le minung mi pahnih dang pawl cun an rak hnihsan suau si hai. Ih cuticun an khua ih fala hmel ṭha bik vong leng ding cun an pawksuk hai. Cuticun Hram Hnin le Ral Tin Thang te rualval li te cu an thlur a hnohno. Mualṭhuam khua ih fala hmel ṭha hminthang Ca Len Mawi te inn lam cu an pan. Ca Len Mawi hi Mualṭhuam khua ih fala hmel ṭha ti ih hminthang vohvoh, tlangthang vohvoh a si. Asinain Ca Len Mawi hin Sui Tlem an khualalpa ih fanu hi cu a bang ngaingai lo. Ca Len Mawi hi nunau ruangrai ṭha thuak thi sangzuar zi a si. Asinain a hmaifang thlak dan ahcun an khualalpa ih fanu Sui Tlem hi cu a sir hman a sik lo an ti ṭheu. Ih cutikah tawkfang an feh hnu cun Sui Tawng khal cu mihawklak ṭong duh zet a si ih ruangah an thlen innpa ih fapa Hram Hnin hnenah cun, "Eh, ruala, kan fala len ding te cu hi innsung kan luh hlanah a hmin te tal in sim ta lo ah hi ṭong ding thei loin kan hoi huaho ding hon si ah," a von ti tikah Hram Hnin khal cun, "A si ngai maw?" tiah, "Kan len ding hi Ca Len Mawi a si. Kan khua ih fala hmel ṭha, ruangrai ṭha le tlang tinthang kan khua le a kiangkap khua pawl hin a caan caan ah tla hi cun khuadang tla in si maw, zan ah tla ra leng ṭhai ṭheu," a ti. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun, "Ih cuti vek ih tlang tinthang fala rori an leng ding cu a thupte cun a phur ve zet." Ca Len Mawi te inn tual an thlen cun innsung lam ih tlangval hni huaho le hrekkhat pacang ṭong thum hmumhmo ih ṭong awn si awm tak vek tla an von theih cun Ca Len Mawi hin amah lengtu tlangval hi a ngah thei ngaingai. Mi tampi in an leng ṭheu ti cu an thei cih mai. An tual ihsi cun Hram Hnin cun an innsung luh a von dil hnuah Ca Len Mawi khal cun an tapsak ihsi in aw ka zaang khai dat nem diah deuh te cun, "Eh, rong leng uh, rong leng uh," ti a ti hnu cun annih khal cu an thlun a lut hngulhngo. Asinain mikhual tifam cu tappi meihlum lam le mei eng lam an pan ngam lem lo. A hmin mawi in Ca Len Mawi khal cun, "Hi lamah tapsak lamah ra to uh," a ti nain tapsak lamah cun inntek tlangval hman in tonak an co aw lo a si. Ih cutikah thim cin rite tappi mei eng in ih a tlet bannak hmun te ahcun Than Ceu Lal le a rualpi pawl cu an to ve hngelhngi. Ih cuti vekin thunuam an rel an rel ih fiang zet in inntek pawl in mikhual pawl cu an hmu fiang thei lo. Ih cutikah Mualṭhuam khua tlang upa pakhat ih fapa Van Uk cun hitihin a ti, "Kan mikhual pawl cu khui khua sawn an si ih kan khua ah teh ziang ti ding ih ra sawn an si, cuti ih nan hmel tla ṭha tein hmuh ding len um ta lo, cuti ih fala len ih ruangih ningzak vek men bangin nan um. Mipa nan si lo maw? Hi lamah tla ra to hen uh," tiah ṭongka ngainat um lem lo cun Than Ceu Lal te rualvah cu a rak bia. Ih cutikah anmah hruaitu Hram Hnin khal cun, "E, annih hi Tibual khua an si. Kan khualalpa ih fanu Suitlem ra leng ih ra an si. Anmah hi minung panga an si ih anmah lak ih hruaitu bik pakhat cu kan khualalpa ih inn ah a thleng," tiah a von ti. Ih cutikah Van Uk cun, "Hio, cumi Tibual khua rori kan khua ih fala ra leng cu nan khua ah fala an um lo maw si? Nupi ding ih ṭhit thlak te an um lo maw si?" tiah nautat zet cun a rak bia. Ih cutikah zohman in an ṭongka an suah lo. Asinain anmah hruaitu Hram Hnin cun hitihin a ti, "Tibual khua hi fala hmelṭha an tam ti cu kan khua hman in kan thei. Asinain ziang ruangah saw Mualṭhuam khua hi an rak pannak san ti cu kan khualalpa le Tibual khualalpa hi an nui lam ihsin hrinhnam pakhat an si ih cuih ruangah u le nau ti ih an hlo awk lonak ding le an thei awk ringringnak ding hrangih thil ṭha an tuahmi tla a si thei si. Kannih in an thuhla zianghman kan thei lo pi. Mikhual an si vekin mikhual biakdan thiam taktein rak pawlkom huahho sehla, thil pakhat kan tuahmi hi kan hmailam vivo hrangah sia ṭha in thlentu a si thei ho khaw," tiah ṭongmei nei zet hriam zet cun Hram Hnin khal cun an khua ih micak le miralṭha, capo thei zet le sopaw thei ngaingai Van Uk cu a hei let vuvi. Ih cutikah Van Uk cu a thinheng, asinain fala lennak ih cutivek ih tlangval pumpa von thinheng ih von au kung ko ding cu thil mawi len a si fawn lo. Tawkfang an to hnu cun Suitawng khal cu a run ṭong ve phahphah. A caan le hnihsuak capoh tla a von sai phah thul. Hnihsuak capoh a sai sunte khal le khawn Van Uk cun a rak ngai thei loin a kalh zawng hlir in thu a rak rel. Than Ceu Lal khal cu tawkfang hnu cun kam hnih kam khat te cu a run ṭong ve. Innleng pahnih pakhat an tlung phahphah ih tawkfang hnu cun Than Ceu Lal te rualvah za khal cu an tapi mei eng lam cu an hei naih vivo. Ih cutikah Than Ceu Lal le a rualpi minung pathum cu Van Uk le a rualpi pawl in an hmuh tikah ruangrai ṭha zet, an hmel zoh men khal in miralṭha an si ti cu fiang tein an thei. Ih cu lawng va si loin an lenmi an fala nu Ca Len Mawi in tu le tu a zoh, tu le tu a mitmei ṭheumi cu Than Ceu Lal a si ti cu Van Uk in fiang tein a thei. Than Ceu Lal cun an fala lenmi Ca Len Mawi cu amah ngai zoh si loin a pat tham dan cu felfai tein a rak zoh. Ziangahtile a lungduh Mang Sin Thluai kha khatluk khan a rak leng ih an tapsak kawm ih pat a tham caan ah pat a thammi a cah tikah tu le tu zamrang zet ih pat a catmi a vun peh dan pawl ih cuihsin a pat tham dan tete pawl kha an fala lenmi Ca Len Mawi hin a bang lo zia le a sir hman a sik lo zia a vun theih tikah Than Ceu Lal cu a thinlung thup tein lungawinak in a khat ih a von hnisuak hruthri. Ih cuih a hnisuak hruthri cu Van Uk cun a rak thinhengpi ngaingai. Ziangahtile anmah hnihsan vek ah a ruat ih Van Uk cu kam lawk mei ih Than Ceu Lal ih lu cu va laksak duhnak tiang nei in a thin a heng. Ziangahtile Van Uk hin an khua ih fala hmelṭha Ca Len Mawi hi ta nei in a rak nei ih cu lawng si loin tlangval dang khal in Van Uk a um caan ah hi cun Ca Len Mawi kiangkap nai hman ah hin an to ngam dah lo. Ih cutikah Van Uk cun hitihin a ti, "Ruallei pawl, nannih hi khual kan in khual nan tlawng ih milu te nan khai zo maw? Sa te paziat hrawng saw nan kah dah?" tiah nautat zet un a ti. Ih cutikah Hau Lian Thang ih fapa Ral Tin Thang khal cu a rak sup aw ve thei ceno. A sup awk thei lonak cu a ṭong suahpi ih hitihin a hon ti ve, "Kannih sa kan kahmi hi siartham tla a si lo. Asinain ral lu lawngte kei hi ral lu lunga ka khai zo. Ka rualpi pawl hi cu ka hnak i tam ral lu khai zo hlir an si. Mikhual kan si i inntek nan si vekin rualpi ṭha u le nau vek ten tidar do ten kan pawl aw kei uh, tiah lungawi lem lo a si ti theih theih zet cun Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang khal cun ṭongkam a vun nei ve. Asinain cutikah Van Uk cu a thin a heng sinsin i cutikah an zate cun hitin a ti sal. Kei ral lu, lu sarih khai zo ka si. Ka hmaiah sa le ral an thlen tinten dung ka sip dah lo. I cu lawng va si loin hi nan umnak, nan ṭhumawknak, nan ra tlawtnak Mualṭhuam khua i ṭhumawknak an rinsan zetmi an mi cak, an mi ralṭha minthang hi kan khua le kiangkap ah hin Van Uk va ti uhla in thei lotu zohman an um lo ding, tiah amahte cun capo zet cun a sakah thu siseh, ral lu a lak dan pawl siseh, a rel ciamco. Asinain zohman cun an ngaisak duh lem lo. A caan caan tiah Ca Len Mawi in Than Ceu Lal a zoh ṭheu cu a rualpi Sui Tawng cun a rak theithiam zet. Than Ceu Lal khal cun theithiam in ṭha te cun a bia. Thaizan lam tla rung leng uh, tiah Ca Len Mawi in a ti. Cuih ṭong cu Van Uk in a rak thinhengpi ngaingai i hitihin a ti leh. Mikhual kan sinak ah hin mikhual si dan vek i um dan thiam hi a ṭha bik. Inntek fala hin amah hamtu, amah ta nei, a neitu a nei zo ti hi mikhual nan si vekin nan theih hrih ka zum lo. Tuini nan thleng i tuizan fala nan leng i cuih ruangah hi thil tla hi felfai tein rak thei uh. Nannih ziang nan si ti ka thei lo. Asinain hi Mualṭhuam khua, Khuanghnin i ukmi le Khuanghnin i lalnak khua ah hin kei Van Uk hi zohman in in el ngam lo. Cu lawng va si loin ka tonak hi zohman in an to ngam dah lo, a ti zawng le tappi ahcun na zetin a cil a hei phui. Than Ceu Lal cun a thinheng cu suphar a ti zet. Asinain anmah hruaitu Vambawng i thu a cahmi tete pawl kha a von mangkir sal i a sup aw ṭenṭo. Van Uk cun a sakah dan siseh, ral lu a lak dan le namhriam a hman thiam dan, feizum a hman thiam dan pawl le saneh a zawt thiam dan pawl tla cu sopaw ngaingai in mikhual pawl hnenah cun a sim a rel rero. Tawkfang mileng tlun cut hlan te ahcun an khuataw lam ihsin nunau mangbang rak thawm cu an thei cih. Cuih nunau cun, "Kan voksa in a la," tiah, "In bawm uh, in bawm uh," ti i mangbang au thawm an theih tikah cun, cuih fala inn i a lengtu tlangval pawl hmuahhmuah khal cu an tlansuak cih ve. Cuvek thotho in Than Ceu Lal le a rualpi pawl khal cu an tlansuak ve. Asinain hi caan ah hin mi hleice le mi ralṭha, mi maksak Than Ceu Lal hi a rak thup man lo. A paimi tawngphu sungah cun milulak namnam tawng hriam zet le a hman thiam zetmi rawcang zum pahnih tawngcan hrawng a paimi cu cak zetin a tlanpi. Cuih au thawm a theihnak lam a vong thlen tikah cun zohman an rak thleng hrih lo. I cutikah innteknu hnenah cun, "Khuilam ah so a tlan sa cu?" ti i a suh tikah thlanglam cu a kut cun a khih. Than Ceu Lal khal cu zamrang zet cun a tlan cih. Tawkfang a si hnu lawngah a rualpi pawl le Van Uk le a rualpi pawl cu cuih inn cu an rong thleng i thil umdan tete an suh hnuah meifar van ding tla cu an tuah i nuam naite cun i cumi hnuah saneh zawt ding cun an zate cun mi hrekin meithal an keng, mi hrekin feizum le namhriam thawn cuih vok ralatu pawpi neh zawt ding cun an poksuak. An pawhsuah zawngah cun innteknu cun mitu ah khan mi pakhat a rung thleng i annih cu meifar kha vang loin cuticun a tlan cih, tiin a rak sim tikah Hau Lian Thang i fapa Ral Tin Thang le Sui Tawng pawl cun mak an ti zet. Cu lawng si loin an rualpa hi mikhual an sinak ah hin pakhatkhat a cang pang ding ti cu an ṭih an phang ngaingai. I cutikah zamrang theibik cun an tlan. Than Ceu Lal khal cu midang hnak i mi hleice Cungzingnu inn i duh er te i a rak semsuahmi a si vekin saneh zawt a thiamnak le zan khuathim lakah midang hnak i fiang zet i mitmeng thei a sinak cu hi caan ah hin ṭangkai zetin, ṭhahnem zetin a hmang thei. I cutikah Than Ceu Lal cun cuih saneh cu a zawt vivo tikah a netnet ahcun kawrte thim lakah cun a lut. Asinain kawrte thim lak ihsi cun pawpi thinheng aw thawm a thei cih. I cutikah fiang zet cun cuih thim lak cu a zoh tikah pawpi mit a si ti theih theih fahran mit pahnih a hmu. Anih khal cu ding men nawn loin a tawngphu sung ih rawcang zum pakhat cu a phorh ziar zo. A taksa pum ngai felfai tein a hmu thei lo nain Than Ceu Lal cun a thaneih patawp a suah hnuah keh zawngin sir a her ih a dinnak a her suah zawngah cuih rawcang zum cu cuih pawpi lam ahcun a hei deng phei. Cuih pawpi cu fiang zetin a ngah ti theih theih cun a awn cukci. I cu zawng le veten pawpi thinheng khal cu kawrte thim ihsi cun a ra sot suak ih Than Ceu Lal cu a rak bawh cih. Asinain mizam ṭha zet Than Ceu Lal cu a bawh ngah lo. I cutikah pawpi cun a caan len a beng thul, a caan le khon zon a zon thul. Asinain Than Ceu Lal cu a rak kir aw thei vivo. Rawcang zum a denmi khan cuih pawpi hngawng ahcun a rak ngah. A hngawng ih rawcang zum phun a furfi ih ruangah pawpi cu a duh vekin a cangkhai thei lo. A thinheng aw thawm tla cu khi nah saklam tlang a rung thlengtu Mualṭhuam khua ih an micak le miralṭha Van Uk siseh, sakap thei an neihmi Tawkvung ih rualpi pawl khal an tel, amah Tawkvung rori khal a tel ve. Than Ceu Lal cun a namsau cu a phorh tahrat ih cuticun pawpi cu a tawng. Tawkfang an tawng awk hnuah cun Than Ceu Lal cun pawpi hmailam ban cu a sah kiahsak. Hi hnu ah hin pawpi hi a duh vekin a cang thei nawn lo ruangah Than Ceu Lal cun a neh ngaingai thlang. Hi cuih ruangah a netnet ahcun Than Ceu Lal cun pawpi lu ahcun na nawn in voi thum hrawng a vun sah hnuah pawpi khal cu a suak ding le cangkhai ding um nawn lo cun cuticun cuih hmun ahcun a thi cih. Tawkfang hnu cun pawpi neh a zawttu Mualṭhuam khuami pawl le Than Ceu Lal ih rualpi Raltinthang, Suitawng le an rualpa pakhat pawl tla cu an rung thleng cih. I cuih caan ah meifar thawn mei eng lakah Than Ceu Lal thi hnai kai hnuang hni le a kiangah pawpi tum ngaingai pakhat a rak bok ruai ri. A lu ihsin thi hnai a suak, a irh suak rero an hmuh tikah mi hrekkhat tla cu ka ang huau hi in Than Ceu Lal cu an zoh. I cutikah Van Uk cu a thiam aw lo zet. Ziangahtilen an fala lennak Ca Len Mawi te inn ih nautat zet ih a rak biak reromi Than Ceu Lal hi mi ziang vek saw a si ding ti cu ral lu, lu sarih lai rak khai ve zo le sakap thei zet Van Uk in siseh, Mualṭhuam khua ih an miralṭha sakap thei zet Tawkvung in siseh, Than Ceu Lal cu an zoh tikah an mang a bangin an upat ngaingai. Cu lawng va si loin Than Ceu Lal thawpi suah hlun lo ih thaw a vun lak cang ih a awmbawr von in hlir aw hnin le a thinheng ih ruang ih a thisen satuk ih ruang ih a banti ṭhawl cang hruthro pawl an hmuh tikah, "Hi pa hi milai te a si maw?" tiah mi hrekkhat tla cun an ti. Tawkfang hnu cun vok a rak thiarmi tla cu kawrte thim ihsi cun an vung suah ih cuticun a zawnnak tuah in khuasung lam cu an pan. Khuasung an vung thleng ih tawkfang hnu cun an khua lalpa, Mualṭhuam lalpa Khuang Hnin cun sapi thattu Than Ceu Lal a si thu a theih tikah a mang a bang ngaingai. Ziangahtilen Mualṭhuam khua lalpa hin an khua ih a neihmi miralṭha pahnih Van Uk le Tawkvung hi a rinsan zetmi an si. Khuitawk khua micak le miralṭha hman in an neh dah lo ding ti ih a ruahmi a si nain Tibual khua Hau Lian Thang ih khua ihsi a ratu Than Ceu Lal in, Than Ceu Lal in neh hman, zawt man lo le a dung hman thlun man lo khop ih Than Ceu Lal a zam a ṭha le khuathim lak ih hiti vek ih pawpi rori a that thei ih Mualṭhuam khua lal Khuang Hnin ih ruahnak tibuai zettu thil a si. I cutikah an khua mipi pawl hrekkhat tla cu an khua lalpa ih tualsum rawn ahcun an ra thleng khawm ih cuticun an khua lalpa, Mualṭhuam khua lalpa Khuang Hnin cun Than Ceu Lal hnenah cun sa a dawi dan le a ton dan tete tla cu khuasung mi pawl hnenah cun felfai te sim dingin a ti. Asinain Than Ceu Lal cun ziang dang a va si lo. Pawpi ka dawimi kha a mit khat lam a rak ṭha lo ih ka van a ṭhat ruangah a si. Cu lawng va si loin vok a thiar kha a ke dunglam a vorhlam ke thingṭek ah a rak tang pang ih a cumi laifangte ka vung dawi man ih cui ruangah a si ka thah pang, ka van ṭhat thil ih ruangah a si, a ti. Asinain mi tam sawn cun Than Ceu Lal ih thurelmi cu an lung lo. Ziangahtile pawpi rori cuti vek ih tang thei ding le a mit khat lam a ṭha lo a timi pawl cu thil thu ngaingai a si cu an zum lo. Than Ceu Lal hi mi nunnem te le mah le mah porhawknak nei dah lo, mai hmin ṭhatnak ding ai mi hmin ṭhatnak va duh sawntu, mi va duhsak thiam zet minung a si cu Mualṭhuam khua pawl hin Than Ceu Lal ih nun ihsin zohṭhim ding tampi an nei. Ih cutikah tawkfang a si hnu cun khuamipi pawl tla cun mai inn lam an pan fingfing. Ih cuvek thotho in an tlun hlan te ih Mualṭhuam khualalpa in a sim bangtuk in, "Hi sa hi thaisun ah a lu kan lam ding," ti a ti vekin a thaisun ah pawpi lu lam ding an nei thawn an khua pawl tla cu lungawi thinnuam te cun mai inn lam an pan fingfing. Ih cuvek thotho in Vombong khal cun a nau le pali hnenah cun, "Kha, kan feh hlan ih ṭuanvo ka lo zemmi tete kha thaizing khua a van ve tein Than Ceu Lal kha nang na ṭuanvo na thei ti, a hmaisa bik thoktu ding na si kha, zingpit te ah na tho ding ih Mualṭhuam khualalpa ih fanu, Khuang Hnin ih fanu Suitlem zing a dai leng lai na thlun ding a si kha," ti ih a van ti le vete cun a rualpi dang minung pathum cu an hni vual vo.